Вашему вниманию фольклор кряшен, собранный в Пестречинском районе Республики Татарстан. Күрсәтик әле шуларга. Яшебез җитмештән узса да яшьлек уйный бит әле канда. Нәрсәләр? Хәзер! Тиз бул! Хәзер! Чыгара. Менә, мин бәләкәй чагымда тәтәй сугыштан бүләк итеп алып кайткан. Әйе. Менә шушы немец гармунында безнең чабатаны уйнап җибәр әле. Әйдәле! Әйдәле! Хоп!